I'll grab you. Alright, let's go. Wait, there's four of us and there's four traps. Well, so that night we had up down to a party, did you? Give me a card. I'll give you two. No. You know you want mine? Yeah, I did. That's what I got. I get it. Oh, why did I throw that away? Because you don't want to get mousetrapped? Yeah. Oh, well, I want to hey, Josh. It was alright, hey. Ha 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 ha